Witam. Taki szybki test tego mikrofonu Toniego i iRiga podłączonego do Canona 600D i monitoring przez USB, wyjście USB w puszce. W iRigu jest gain maksymalny, w Magic Lantern mamy 24 dB analog gain. Także mikrofon jest jakieś dajmy na to trochę go cofnę. Metr 10. Metr 10, dobra. Jedziemy z tym koksem. Pan Tadeusz, 13 księga, noc poślubna Tadeusza i Zosi. Tekst przypisywany Aleksandrowi Fredrze. Pan Tadeusz wszedł pierwszy. Drżącymi rękami drzwi za sobą zamyka. O, nareszcie sami. Ach, Zosiu, ach, Zosieńko, jak mi niewygodnie. Popatrz, jak mi odstaje. Spójrz na me spodnie. Zosia łzy rzewne roni i za pierś się chwyta, że to była dzieweczka z chłopcem nieobyta, nie wiedziała zaiste, czy się ma całować ze swym mężem, czy płakać, czy pod ziemię schować. Stoi tedy i milczy. Tadeusz pomału jął się przygotowywać do ceremoniału. Od chwili, gdy ich ślubna przywiozła kareta, Tadeusz miał myśl jedną. Myśl ta to mineta. Sztuka wówczas na Litwie nikomu nieznana, dziś już rozpowszechniona, ale źle widziana przez strzegące cór swoich sędziwe matrony i księży, którzy nieraz gromią ją zambony. Tadeusz, że we Francji długie lata bawił, a więc się w używaniu sztuki onej wprawił. Niezmiernie lizać lubiał. Wyrażał mniemanie, że mineta o wiele przewyższa jebanie, bo kutas zmysł dotyku zaledwie posiada. Język natomiast smakiem prócz dotyku włada. Poza tym wszystkie zmysły, z wyłączeniem słuchu, spełniają pewną rolę, kiedy język w ruchu. Na przykład powonienie, cipy. Wzrok się raczy tym, czego ślepy kutas nie zobaczy. Tak myśląc, jął Tadeusz pieścić swoją żonę. Najpierw z galanteryją ucałował w dłonie, potem na łóżku sadza i macając ręką 2 cycuszki jak pączki wyczuł pod sukienką. Wziął... Dobra, pauza. Mamy 24 dB, podbijemy do... albo sprawdzimy na 15 dB. I jedziemy dalej. Toż do ręki cycuś, a zaraz i drugi, oba były jednakie, żaden nazbyt długi i począł je całować długo, pożądliwie. Wreszcie usta oderwał i w nagłym porywie suknię swej lubej Zosi zarzucił na głowę, ściągnął na dół majteczki śliczne, koronkowe, dar ciotki Telimeny. Ku nóżkom się schylił, najpierw na nie popatrzał, potem je rozchylił, całując pożądliwie od wewnętrznej strony. Aż Zosia zapomniała zupełnie obrony i dziewicze opory zaraz odrzuciła, bo Zosia chociaż młoda, ale dziewką była. Tadeusz po mistrzowsku rozpoczął minetę. Najpierw lizał po wierzchu, rozpalał kobietę, jęła więc Zosia wzdychać, jęczeć, wreszcie krzyczeć. Tadeusz radź jej więcej. Dobra, teraz spróbujemy dać na 33 dB. Słyszę w słuchawkach szum. Zobaczymy, jak to będzie z nagraniem i jak się później w postprodukcji wyciszy, usunie szum. Rozkoszył życzeć, wsadził głębiej, językiem jak młynkiem obracał, rękami Zosię z góry aż do dołu macał, a przy tym język coraz głębiej wtykał, krztusił się, dławił, ślinił i włosy połykał, obracając językiem coraz żwawiej, godniej, wreszcie zajęczał lekko i spuścił się w spodnie. Chwilę poleżał cicho i odpoczął trochę, tuląc nos oraz usta w zawisłą piździochę.
Wreszcie podniósł się z łoża, odszedł od Zosieńki i z lekka, ocierając włosy grzbietem ręki, jął się żywo rozbierać. Zdjął pas z kutasami, ściągnął kontusz i żupan, buty z cholewami, koszulę zdjął przez głowę, hajdawery złożył, a gacie przemoczone na krześle położył. Wreszcie usiadł na łożu, odsapnął troszeczkę, po jajach się pogłaskał, spojrzał na żoneczkę. Suknia na twarz rzucona zasłoniła lice, odsłaniając cycuszki, pępuszek i pice. Widok ten znów krew wzburzył w panu Tadeuszu. Choć się dopiero spuścił, nabrał animuszu. Jął rozbierać żoneczkę, sposobić posłanie, by tymczasem poczekać, aż mu kutas stanie. Zosia, zaś odrzuciwszy już wstydliwość wszelką, na chuja spoglądała z ciekawością wielką, bo dotychczas o chuju niewiele wiedziała. Raz od dziewek służebnych coś tam usłyszała, drugi raz leżąc w gaju, rankiem w cieniu drzewa, zobaczyła przypadkiem, jak się chłop odlewa w Dobra, w niektórych momentach w aparacie było przechodziło na czerwone kwadraciki, czyli jakby było lekko za głośno. To jest ustawienie standard w mikrofonie. Mikrofon jest oczywiście 1,10 m od głośnika. W Magic Lantern było 33 dB. Teraz spróbuję w iRigu. Trochę nie za bardzo widać. Zmniejszyłem na jakąś połowę. Czyli mamy 33 dB, w iRigu mamy połowę. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. grubej garści trzymając przedmiot jakiś wielki, strząsnął na świeżą zieleń złociste kropelki. Choć ciocia Tylimena dzisiaj tłumaczyła, lecz Zosia nie słuchała, strasznie się wstydziła. A teraz, żoną będąc, dziewczątką uznało, że święty obowiązek zbadać sprawę całą, więc pyta się, co to jest i do czego służy. Przed chwilą taki mały, teraz taki duży, a jak się rozgiął i jak się rozwija, długi taki i gładki, niczym gęsia szyja. A cóż też go od spodu tak ładnie przystraja? Rzekł Tadeusz z powagą. Zosiu, to są jaja. To zaś, co cię w tak wielkie wprawiło zdumienie, obyczajnie nazywać trzeba przyrodzenie. Kutasem także zwane, chociaż częściej... Tak jest, kutasem także zwane. Dobra, teraz co zrobimy? Zjadę z Analog Gain na 15. Zjadę z Analog Gain na 15. Nie wiem, czy mnie było słychać. Zjadę z Analog Gain na 24. Jednak 24. W iRigu ustawiłem gain na maksymalnie i teraz tutaj mamy, nie wiem, czy to będzie widać, jest ustawienie standard, jest teraz ustawienie tele. Niech nam ustawi fokus. Dobra, i teraz jest ustawienie tele, 24 dB w pustce, tak? W Magic Lantern. Nagrywamy dalej. Bywa, że i chłopstwo, i państwo chujem go nazywa. Ręka, głowa czy noga, jedną na... Dobra, ja słyszę brzęczenie, czyli jednak musimy zjechać na 15 dB i jedziemy dalej. Nazwę mają. Ten zaś niewielki wiecheć ludzie określają tak dziwacznymi nazwy. Sędzia nieraz zrzędzi, że jak się robi ciepło, to go kutas swędzi. Podkomorzy zaś wałem kutasa nazywa. A Wojski zaganiaczem go nieraz przezywa. Maciek mówi wisielec, bo już stać nie zdoła. A Gerwazy na chłopskie dzieci nieraz woła: nie baw się, Wojtuś, ptaszkiem. Jankiel, cymbalista, zwie go smokiem lub bucem i rzecz oczywista, jeszcze dziwniejsze nazwy ludzie wymyślają. Łani go na przykład pytą nazywają. Za to uczeni w piśmie penis określają. Dobra, wszystko wiemy, nazywają penisem. Jedziemy
dalej, może zejdziemy do 6 dB. Zobaczymy jak nam to nagra. Raz, dwa, raz, dwa. No coś tam, nie wiem czy mnie dobrze słychać. Spróbujemy. Tak wyjaśnił Tadeusz te sprawy powoli, chcąc tymczasem pokazać, jak kutas pierdoli i chcąc naukę poprzeć stosownym przykładem, zaczął wpychać. Daremnie. Chociaż ruszał zatem, zasapał się, zapocił, chuj się nie zagłębiał. Zdumiał się tedy młodzian i zwyczajnie zdębiał. Prując dotychczas kurwy w francuskiej stolicy, nie miał nigdy trudności z włożeniem do piczy. Ta widocznie nie znała kutasa żadnego. Więc gdzieżby się mógł zmieścić chuj taki jak jego? Bo nie było podówczas pośród wszystkich ludzi, ani w Polsce, ni w Litwie, ni na świętej Żmudzi nikogo, kto by chuja takiego posiadał. Dumny zeń był Tadeusz i dzielnie nim władał, a do dumy takowej miał słuszne powody, bo na chuju mógł podnieść pełne wiadro wody. Chuj Tadeusza liczył 11 cali, gruby Dobra, może zakończymy na tych 11 calach i na wiadrze wody.